Azul fell-awen, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen. Ẓẓallet yid-i. A Baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ tajmilt, axaṭer awal-ik di tudert-iw d ṛṛuḥ akked tudert. Tira iqedsen qqarent-d d akken tessneḍ iswiyen i yi-theggaḍ, d iswiyen yelhan n lferḥ akked usirem. Umneɣ deg wul-iw d akken azekka neɣ urmir-inu atan deg ifassen-ik, deg ufus-inek anezmar. Ɣef waya i zemreɣ ad d-iniɣ ur ttagadeɣ ara ɣef uzekka-inu, xaṭer ẓriɣ d ayen ifazen i yi-theggaḍ. A Sidi, ad ttekleɣ ɣef wawal-ik, u ad ssutreɣ akken lbarakat-ik di tudert-iw ad d-ilint di lqaɛa, imi tenniḍ ad bduɣ tudert di tgeldit-ik ma iliɣ di lqaɛa. Wa yi-d-tefkeḍ ugar n lbarakat ad d-tfaḍeḍ di tudert-iw, 100 yeḥricen i tweɛdeḍ i kra n wayen i yi-iruḥen ɣef ddemma-inek. Ad yi-d-tefkeḍ tudert n dayem daɣen asmi ara n-aseɣ ɣer ɣur-k s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Umneɣ seg wul-iw, wa t-id-qirreɣ s yimi-w, belli ad bduɣ tudert di tgeldit-ik, di tgeldit n Yillu, dagi di lqaɛa. Ad d-qirreɣ s yimi-w d akken Ṛebbi yefka-yi-d ad ddreɣ d amernaw ɣef kullec, u ad zhuɣ s wayen yelhan di tudert-iw. Ur ttmettateɣ ara uqbel lawan, maca ad yiɣzif leɛmer-iw, tudert-iw ad tfaḍ si lbarakat Umeɣlal, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad beccreɣ d akken lecɣal-iw merra ad fazen, u ad berrḥeɣ d akken ad awḍeɣ taqacuct di kulci. Umneɣ u ad d-qirreɣ d akken azekka i yi-ihegga Yillu d ameqqran ɣef wayen i ttwalin medden ass-a di tudert-iw. Xaṭer Yasuɛ yessemẓi iman-is akken nekk ad imɣureɣ. Yemmut d ilemẓi akken nekk ad yiɣzif leɛmer-iw. Yettwajreḥ akken nekk ad ḥluɣ. Yettwarez neɣ yettwacudd akken nekk ad ttuserrḥeɣ. Yettusemma d mmi-s n bunadem akken nekk ad qqleɣ d mmi-s n Yillu. Yeqqel d ameɣbun akken nekk ad idireɣ d amerkanti. Yeqbel yewwi deɛwessu f yiman-is, yuɣal d deɛwessu akken nekk ad uɣaleɣ d lbaraka. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, awal-ik yeqqar d akken ɣur-k i llant tsura n Dawed. Ayen ad tɣelqeḍ, yiwen ur yezmir ad t-yelli. Ayen ad telliḍ, yiwen ur yezmir ad t-yeɣleq. Umneɣ seg wul-iw, ad t-id-qirreɣ u ad t-id-berrḥeɣ s yimi-w, d akken tesserseḍ-d zdat-i yiwet n tewwurt yellin, ur yezmir yiwen ad tt-iɣleq. A Sidi, ad qirreɣ akken d akken i d-yenna wawal-ik. Beddeɣ ɣef udɣaɣ ireṣṣan, iṣeḥḥan. Tizemmar n ṭṭlam ur sseɣlabent ara fell-i, xaṭer Illu-inu yumeṛ-iyi-d ad iliɣ d win iǧehden. Awal-ik yenna-d belli tefkiḍ-iyi tisura n tgelda-k. Ɣef waya, kra n wayen ara cuddeɣ neɣ ara ɣelqeɣ deg igenwan, ad yettwaɣleq u ad yettwacudd di lqaɛa. U kra n wayen ara lliɣ neɣ ara fsiɣ deg igenwan, ad yelli u ad yefsi di lqaɛa. Ad ddmeɣ tura tisura, u ad ɣelqeɣ merra tiwwura yelli uɛdaw di tudert-iw. Ad cuddeɣ merra lecɣal n tzemmar n ṭṭlam di tudert-iw, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Awal-ik yeqqar, ur ttnaɣeɣ ara mgal tafekka akked idammen, meɛna mgal lerwaḥ imeɛfan n diri deg imukan ɛlayen. Ɣef waya, ad rseɣ leslaḥ n Yillu u ad beddeɣ mgal-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad refdeɣ tazmert i yi-yettunefken mgal lerwaḥ imcumen i yebɣan ad rwin tudert-iw, i yebɣan ad iyi-ḍurren. Ad ten-huddeɣ, u ad huddeɣ lecɣal iseḥḥaren, u d icewwafen, u ad huddeɣ merra lerwaḥ n faccal di tudert-iw. Ad huddeɣ lerwaḥ n ddnub imeɛfan i yebɣan ad cudden tudert-iw. Ad huddeɣ tudert-nsen merra s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad qeccɛeɣ lerwaḥ uḥebbas di tudert-iw, u ad ten-ḍeggreɣ ɣer lxali. U ad ɣelqeɣ merra tiwwura i yessexdam uɛdaw mgal-iw s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad refdeɣ tisura n tgelda, ad lliɣ tiwwura n ssɛaya di tudert-iw. Ad lliɣ tiwwura n lferḥ akked lehna. Ad lliɣ tiwwura n ṣṣeḥḥa. Ad lliɣ tiwwura n wayen yelhan merra i tudert-iw s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Umneɣ s wul-iw, ad t-id-berrḥeɣ s yimi-w, belli nekk d mmi-s n Yillu, d awṛit n ugellid igelliden. Nekk d aqerru, mačči d taseṭṭa. Nekk d amezwaru, mačči d aneggaru. Nekk ursawen, mačči d ukessar. Ǧehdeɣ, ur fcileɣ ara. D amerkanti, mačči d ameɣbun. Ttubarkeɣ, ur ttwanɛaleɣ ara. Ḥliɣ, ur hlikeɣ ara. Nekk akter umernaw. Ttuxelqeɣ ɣef ṣṣifa n Yillu. Ttuceggɛeɣ-d ad ḥekmeɣ, u ad ɣelbeɣ. Nekk d afakan n Yillu yeddren. Baba Ṛebbi yezdeɣ deg-i. Yasuɛ Lmasiḥ yezdeɣ deg-i. Ṛṛuḥ Iqedsen yezdeɣ deg-i. Cciṭan yettagad-iyi. Iseḥḥaren ttagaden-iyi. Leǧnun ttergigin zdat-i. U regglen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad beddeɣ ɣef wawal-ik, u ad berrḥeɣ nekk d mmi-k, sɛiɣ tazmert n uxlaq i yellan deg-k, tuɣal-d sɛiɣ-tt ula d nekkini. Ad ssiwleɣ i wayen ulac ad d-yili. Ad ssiwleɣ tura i wussan yelhan i yi-d-txelqeḍ di tudert-iw. Ad ssiwleɣ i ssɛaya ad d-tili, ussan n lferḥ ad d-ttwaxelqen, i yexleq Ssid-iw, ad sen-ssiwleɣ ad d-ilin di tudert-iw. Leɛnaya, lbaraka, lferḥ, lehna, dima ad ilin yid-i, alamma d taggara n ddunit-iw, alamma d taggara n leɛmer-iw, u ad zedɣeɣ deg ufakan n Yillu alamma d taggara, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.